Assalamualaikum YouTube kanalının görüntüleri belirtegen жаңылыкты. Bugün 5 yanvar 20 yıl Jantay bazarına geldik. Hazır Jantay bazarının bağlarını bilip verelim. Uların moğu kança jasta mına? Kança son болады şu? 1,5 жастағы. 36'ga verim ben. 36'ga? Bireyle kalsın. Bir eli kalsın mı lan? Semiskene? Abulç? Müştü aytan. Bıstı baytal? 57 verelim. Бұл 57-ге. Мына бысты байттар 57. Жантай базарында. Bu bir. Бебе бұл. 80 liradan 78 verelim. 350 gası var. 350. 210 liraydı. 350 Bir қасы görsün бар ya, екен. demesi çıkıyor. Мына ке. Sosu çıkıyor. Мына. Ким атын немене? Aziz. Мына Азизтің жылқылары екен. Мына пұлың қанша? Tay. Tay, 20 yaşında. Бұл 25 000 сом да? Can çıpalak kalsın. Бұл бартаң байланған екен. Bağır baylanın. Cemcip duranlar var. Жақсы екен. Мынау көкті 75 деп атыптыр. Бұл 0500 екен, телефон 06 86 66. Мынау жердегілер иелері жоқ екен, бұлардың бұл жерде қосшылар айтып отыр. Мынау 75 000 мынау көгі дейді. Анан арқылардан мұның көктің ар жағындары болса 60 000-ден 63-тен дейді. Сондай мына чоң жылқылар екен. Окей. Жантай базарында осындай бағалар екен. Мынаусы 38 деп атады. Мынау Азамат деген баланыкі екен. Мынау да 38 40 деп қосынасы айтып атады. Шындай сұрап атты. 0707 46 19 85 екен. Телефон номер Азамат деген екен. Мынау телефон жазып қойып тұр. Мынау 38 40 000 38 000. Мына малалар, мына чоң аттан, жаңағы 75 деп аттар, ошол 75-ін тегеректері да, мұның бағасы 75-ін тегеректер екен. Мына Жантайдағы жылқы базары. Мына малалардағы, мұнында бейлері. Мына бейсі ошол 70-ін тегеректері, азыр ейлер жоқ екен бұлардың. Мынау қошыналарын әлі сұрап алдым да бағаларын. Мынау 73 деп айтып отыр, түсінікші. Мына мол көк. Мынауында жақсынақай көк атып тұрады. Мұның бөлі басы ұшы тегеректерде. 70-терін тегерекке мұның басы дәлі. Мынау Жантай базарында жылқылар. Торпақтар қанша жас болады? 2 жас. 1,5 жастан 2 жас. Арқысы 2 жас қой ме? 2 yaş eke kaldı. Өкі тәңілеу. Қанша сом болады тұсы? 35. 35 000 сомға мұнандай торпақтар бар. Кеткі жылқыған. Ketken. Арқы жылқың қанша дедіге? Al жылқы satılmaydı. Сатылбай ба. Мынау тайчы берік. Tayda satıldı. Мынау торпақтарлы сатылады екен, де? О, торпақтағы сенікі? Мынаны 35 дедің, е? Моуделі шоты керектің ақшасы, да? 35. Мына Жантай базарында шындай бағалар екен. Мынау жігітке 35 000 сомға 2 жасар. Мына мамында тайлары бар екен. Кичинекей байланмасы тайлар 28-ден 32-ге чейін бақсыды. Бұлар чоңлы тайлар екен. Бұлардың иелері жоқ екен. Қазір иесі келсе бағасын біліп берелі. Мына бұл тайлардың бағаларын бүйтселе екен. Азырынша сатылбайды екен.
Mına o talant degen balandıkken 7000 de adat. Mına kozunu. Talant koyların kançadan kançaga çeyim bular bağları. Mına talant degen balanık. Mına olsa Moğol jet. Moğol kara jet jarım, moğol pile jet jarım kıra. Moğol. Mına onun barkın jet jarım tutar Moğol ken. eki var. Jetige. Mına o Moğol jetiga eken. Bular jet jarımdan eken bular. Moğol da var. Talant degen balanık. Moğol jetige, Moğol 8 jarım var eki. Arkası 8 jarım eken. Moğol jet jarım. Mana 7 jarım 8'de. Talantın oylar eken. Hazır talanttın telefon nomuru 0707 62 62 42 42 eken. Şu talantga звонить etýärsiňer buna. Salam muna 7000 7.500 soňluk toýlar bar. Şu talantga звонить et surap bilseňer bolat eken. Uşu goçkoruň kança ya? Uşu goçkoruň. Mana munda. Talantında goçkoru bar eken. Muna mo goçkor 9000 soň eken. Şulle telefon menen звонить etýärler. 5 jarım var. 5 jarımdan 8000 ge çeýne. Jantay bazaryny 5 jarymdan 8000 ge çeýne eken. Bugün Jantay bazarynda ýürübüz. Mana maýakda soda boladat. 5-8'den arat. Moğollar 5-8'den bolar. Matyň gimle? Tamam. Bakytyň gorosu. Mana o moğol goçkormy o? Bu lirik. Yirik bir. Oşa kança söýedi? 7700. Mawuç muna dündüm. Bunlar 8'den. Muna 8000'den eken muna. Muna dündüm. Bar teň yirik be. Moğol kaç mı? Muna o surgaç. Olar 8000'den hem urgaçlaryň. 7700'den biraz. 7700'den bir etken. Muna Jantay bazarynda uşunday bağlar. 7700'den muna mono. Moğollar 5-7'den. Munalar 5-7'den. Hazır bile soda. Soda bolup ketdi. Muna soda bolup. Senden 5-8'den. 5-8'den de soda. Lenteri 5 jarymdan sonra atacak. 5-8'den. Kim olur da tuşlar? Men takpayla koy. Sen tartып. Kançadan kança sen olur? 6 jarımdan öydü. 6 jarymdan öýde. 9'ga çekin. 6 jarymdan öýde 9'ga çekin. Kimniň gorosu? Ruslan degen. Ruslan degen balany. Mana. Soğukta çeýinken bağlar. Onam da koyulur. Mana Jantay bazarynda. Mana Jantay bazarynda bunday taza bazar eken bu. Barysdan kız üstün jabışkan eken. Bazarın içi taza eken. Mana bunday. Bana oturgan. 6'ga var mı? 5-8'den 6000 6.500 var. Atyň kim bilen? Ya. Ursulan'ın gorosu. Muna Ursulan'da. Ayakta 5 mi? Onda 6.500 dep birösi gel atat. Muna Ursulan. Bağlan boz, bağlan. Muna Bağalan gozu 6.500 dep muna jigit. Baasyn geçer. Muna onda bağalan gozulary. Ağzımı boş oytum. Haydi yük boz diye. 6.500 o. Ne var boz? Muna onda. Soda olur. Yok. 5.500 gozulary. Ayakta bir şey olma gidin. Şuradan bir şey olma. Aferin. Davul. Ulaktan gittik mi çıkıyor? Ha satmak.
Bir koygu 1000 so'mdan aşık aylangan. 1,5 aylangan da joy. Qo'yadi, janoza qiladi. Mana Osman degan jigitning qo'ylari. Haydi. Treni. Baalar qanchadan qancha chayin bo'ladi bu yerda? Tavaru. Mana bu bagalang var vay. aytaver. O'sha bagalan qancha? 5,5. Mana. Mana bagalan 5,5. Qanchaga cheyinkiler bor? Cho'ngdor qancha? O'sha cho'ng qo'ylar. Bunları bir daha kes. Ya. Qancha bo'ladi cho'ng qo'ylar? Olacak iyiyiz. Sizde mamma ne var? Çelik.